Hai guys, ketemu lagi di channel Latisa. Kali ini bener teman-teman, ya aku review nih. Oke, kali ini kita akan unboxing Magic Bubble, yaitu tepatnya slime. Ini dia, tapi ini bukan slime yang biasa loh, tapi itu oke, kita buka aja. Jadi ini di kasur aku karena lagi bersih-bersihin. Bentar ya teman-teman. Oh ya, tapi sebelum videonya mulai, jangan lupa subscribe, like, and share dulu dan bunyikan lonceng notifikasi. Instagram aku tuh Latisa Afsin, terus TikTok aku Latisa Afsin. Nah gitu teman-teman, harus di follow dulu. Aku mau 3 sampai 1 ya. 3, 2, 1. Yeay, makasih teman-teman sudah oke teman-teman. Waduh, ini ada aku ya teman-teman. Ya udah, ini slime-nya tuh metalik ya teman-teman. Ini soft banget. Oh ya, aku sekarang jarang bikin video. Kenapa? Karena ada urusan teman-teman. Aku maksudnya sakit. Jadi ini ada maaf ya teman-teman. Nah, sekarang aku udah sembuh, jadi aku langsung saja unboxing. Ini di sini lagi dingin-dingin banget ya. Kita ambil dulu. Sulit banget ini ambil. Nah ini teman-teman, ada kayak tambahan glitternya gini, kayak puts gitu ya teman-teman, kecil banget. Ini emang nah kayak biar tambah metalik gitu. By the way, di sini aku di kasur ya teman-teman, ngevlognya nih karena kalian mau tahu. Ini teman-teman, aku di kasur. Tuh, jadi ini teman di kasur. Jadi di anakku. Dan ini kayak tutupnya kayak gini teman-teman. Iya kayak gini teman-teman. Dan kalian bisa follow ya teman-teman, kayak gini. Ini ada di atas ini gitu ya. Nanti di sini. Oke teman-teman, segitu dulu aja ya. Jangan lupa subscribe, like, and share, bunyikan tombol lonceng notifikasi ya teman-teman. And itu dulu ya teman-teman. Bye bye.